Heldur að hún setji stál í raskat að rómulkun það? Það verður að setja svolítið fyrir okkur alla. Af hverju? Ha? Af hverju? Af því? Heldur að hætti ég bara að hrengja við tölunar? Þessi bytti var þetta á YouTube, sko. Og hann má alveg gera þetta. Nákvæmlega. Er það ekki svo að við höldum stjána fastinir á Suðurpólnum? Já, já. Fastir á Suðurpólnum með stálna rafskatt. Það verður bara... Það verður bara fyllir í á morgun, djöfullir píka. Hver skur að félagskapur komi í það þessi að djöfullir píka nema ég? Þú dróðst þess inn á mig. Djöfullir píka maður. Já, já. Rosa því ungir og þroskaðir. Súpuna maður. Akkur er það svona fyndið. Þjón, það er píkaður í súpunum mínu. Hvað er þetta þessu? Píkaður í súpunum? Já, það er djöfisins píkaður. Ég skrifa. Mér ertu að skrifa, er það kert lengum að ringa? Já, það var sendið SMS. Já, það svaraði svona bara. Já. Við getum alveg hringt í einhverjar mellur hérna fyrir Andrés. Gertu öndunaræfingar með? Ég er búinn að fer ekki fæsa. Já, já. Nú vantaði þetta. Það er eitthvað ágætt maður. Nú já, við varum með við sjá núna. Númer þrjár.